Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ngokuthabiso Monyane, nizamkhumbula mntu omfana omthando okubana ke naye ngomnye wabadlali abathe babe balishiya phaa iqela ke le-Orlando Pirates, ehamba phaa noPaseka Mako. Uyabona ke uPaseka Mako umfana omdala yakhe into seyicacile kwekati emhlophe ehlungu into okubana ke umfana omdala ke ubhabhe phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Kodwa ke ziyavakala nezithi kuthabiso Monyane naye umfana omdala ke uzotyikitya phaa neqela ke leKaizer Chiefs. Nizawukhumbula into okubana ke uMonyane lo yi-right back phaa, ibe yi-right back ze phaa lo mfana kaMako ibe yi-left back, into ethetha ukuthi ke phaa i-Orlando Pirates ke yonzakele kakhulu. Siyavakala ke isanqwe nesikhalo sabalandeli phaa beqela le-Orlando Pirates besithi noko babethakele ngokuhamba kwabafana babini bebesajonge nto phaa kubo. Enye into kufuneka abalandeli bayazi into yokubana ke abaqeqeshi babana abadlali ke ababathanda babe nabadlali ke abangabasebenzisiyo. uMonyane naye umfana omdala ke kangasetyenziswa lo hlobo phaa kwiqela le-Orlando Pirates. uPaseka Mako utheme ubuya ku-injury umfana omdala, wafika noko uhoto phaa ezengamandla kwelaa cala lasekhohlo, futhi ke abeke kufika phaa ne-TLB umfana omdala ke kwathiwa umfana kaMbokazi. Kwafumanisa into yokubana ke bukhona ubunzima phaa kuPaseka Mako. Umfana omdala walileke ukuyisayina icontract naye uMonyane, walo umfana omdala ke ukuyisayina icontract. Kuthiwa kuthabiso Monyane naye umfana omdala ke uzobonakala ke bhabha phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Zizawuza ke bawuphulaphula ke ezo ndaba. Enye into ke ephinde ke yanyusa amehlo abantu into yokubana ke xa kusayinwa ke aba bafana babini phaa kuKaizer Chiefs ke iyawuthetha ukuthini na into ke kaSolomons, ithetha ukuthini na into kaDove phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Ngoba ke kwawucanda into yokubana ke xa kufika uMako phaa e-left back kucaca into yokubana ke phela ke ngoDove kwelaa cala. Xa kufika uMonyane phaa kulaa right back into ethetha ukuthi ke phela phaa ngoSolomons kwelaa cala. Kodwa ke kwawubonakala ke baphulaphula into yokubana ke yawuzala nkomoni na, ngoba ke zawube zindala zombini, ngulowo nalowo ke wawulwele yakhe indawo. Into efunwa phaa ngabalandeli beqela kule Kaizer Chiefs ke yinkqubela phambili into yokubana iKaizer Chiefs phaa kule sizini zawuqala noko ibonakala njengetimu enkulu. Siyayazi into yokubana ke abafana abadala abakwazanga ulenza ixesha ke lapha ke kwi-top 8. Loo nto ayinabatheza amandla, loo nto ke ayinabathoba amandla. Mabavuthulule abafana abadala baqhubeleke ke balwele ibheji, balwele ke iskipa, wenze into yokubana kwisizini ezayo eyawuphinde ilandele bakwazi into yokubana ke bangene phaa kwi-top 8. Eyona nto esibaqhwabela kwizandla into yokubana abafana abadala babuyele phaa eAfrika bawudlala imidlalo phaa yekhefu yeConfederation Cup. Abafana abadala sabaqhwabela ke lapho ke ngokuthi bakwazi into yokubana ke babuyele phaa eAfrika. Enye nenye ke yawubonakala ke ngokuya kuhamba ke ixesha baphulaphule ke akusoyam ndodwa, nani ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.